Kogo no tongo, sele mai kwrwi, thenta ha kwrwi. Phiya bokhorok tong phano bokhorok kwrwi hinkhe bini langma kwrwi. Tangwi sajakha o kok phaidi. Obono twi chwng tini kisa sukrub laiano takhurok bukhurok norok nai tongo tabuk TMB News and Entertainment Channel. Tinini motivational koklamo ang tongo norokni takhuk Bidison Debbarma, TMB News and Entertainment Channel ni wngwi norok bai tabuk kok sai tongo. Kok wngkha, sele mai kwrwi, thenta ha kwrwi. Bokhorok tong phano je borokni bomotom kwrwi, bini langma bo kwrwi. Jora jorao munuisurok ta kono phano mungsa khayawino bwthai mannani muchungo. Kebono mungsa phano rwi maya phano bo khe buini thani manna muchungo. Obo belai khe uanamasingcha kok ya da? Obo belai khe uanamasingcha kok. Phiya chwng o kokno khe pogwi thango. Nwng rwma tongkhai kiphilwi obossoi mannai. Nwng sanma tongkhai kebono koinene khai obossoino mannai. O kokrokno pogwi thango. Ao, chwng saimaya diba? Universal truth tamo? Sal pub glao kao, sal posim glao thango. Chwng abo saimano. Masing tongkhai sachwlang tongnai, hor tongkhai sal tongnai, dukho tongkhai anondo bo tongnai, imang tongkhai mukthang bo tongnai. Chakha hwnkhe le ok pungnaino pungnai, chwng jotono saimano. Jora jorao munuisurok ta nai naimani, tamo khainani banchinai, banchiwi tongwi tamo khainai, aboni nasikmung kwmajagwi thango. Aphuru kheno bo tamo khainai khaya confusion o kwlaio. Takhurok bukhurok norok nugwi tongkhana screen o je khoroksa takhuk bini yak kongsa kwrwi, yakung bo kwrwi, bini bokhorogo bo kwsa chajak, yak kongsa bai bo ha tanwi tongo, ajiwi tongo. Haikhe obo tei kahai borokrokni banchimani uddesyo eba naharmung khai tamo? Bono to jibono kebo phano, kebo bwrwi phano nukhung khanani bagwi kok rwglak. Bono to kebo phano bo thwiyasak jora twi naikolwi charwi toninai tonglak. Buma bupha tongwi mano, salsa borok bo o ha yakarwi thangnai. Aphuru tamo wngnai? Phiya bini imang tongo, imangno mukthang khainani bo chaitogo. Ao, kogono tongo, chaitokmung tongkhe twngsa twngsa lama le phainai bwskango tiring tiring. Belai kheno kwchwng sasa khaiwi nono lama phunugo. Phiya sandi nwng mannai, rutukdi nwng nuknai. Obo to dhormo gronthorokni kok se, obo ani kok ya. Haikhe tabuk kok wngkha, o swngcharo achai phaikhe dukho bo tongnai, anondo bo tongnai, mwnak tongnai, tai pohor bo tongnai. Rwngya je jaga tongo, arono rwngmung bo tongnai. Osikha je jaga tongo, sikha arono tongnai. O biswa songsar belai kheno nai naikha hwnkhe uanamasingcha, phiya o biswa songsar belai kheno nabo naithokma singcha. O swngcharo achai phaikha hwnkhe je mansak jora twi chaitokmungni bisingtwi khaiwi, bahai khaiwi nini langmano kaham khaiwi sajagwi twlangman, obono borokni chaitokmung narwkthai, lama rutukthai. Government ni chakri manliya hwnwi nok kunao yongla siprok hai khe chumru muru achugwi tongkhai nono sabo rwphainai? Bhogoban rok nono chakri nwng khano khaidi hwnwi rohori phano mano, rohoya phano wng mano. Nini kwpalo tongkhai nwng mannai, nini mannani tongkhai nwng mannai, manna kwrwi khele man glak. Jesa phano higher educated wngdi. Ar tai thaisa kok boni logino sathai. Man hwnwi ba nwng abo bai tamo khainai? Tumungno management hamya hwnkhe o kokbo belai khe kubui se. Takhorok bukhorok, aboni bagwino tini nini yago mungsa kwrwi wng phano nwng ta wana di, rutugwi naila. Tumungno nini bomotom, nini bokhorogo bomtong tongkha hwnkhe nwng uansukna rwngnai. Uansukna rwngkhe mokol bising, mokol kwrwi phano mokol nuknai. A nukmani, mokol bai nukmani yaui nini bokhorok bisingo, brain bisingo je nukmani, aboni power bai se, aboni nasikmung bai se nwng o nini langmano direction rwnani kwlaio. Takhorok bukhorok, am bagwino o swngcharo achai phaikhe ta nwng simi nini bagwi achai phaiya. Nono naiwi, nono rwktharwi, nono asawi tong tongnairokbo tongo. Au, o jagao nwng bongni jeswk nango, nangmarokno rimaya phano wngwi mano. Bongni jeswk asamung nini thani tongo, nwng abono rimaya phano wng mano. Phiya nwng tumungno soi lamao himwi tongkhe, nwng kubuino samung tangwi tongkhe, bwthai to mannaino mannai. Takhorok bukhorok, aboni bagwino jeswk phano wngra thu, nini chaitokmung le tongnani nangnai nangnai. Haino hai ma sapiro, nok konani yongla siprok kahai khe chumru muru achugwi tongphaikhe, nono kebo hi chadi hwnwi bedok phaiglak, hi khoksa rang nadi hwnwi bedok phaiglak. Au, takhorok bukhorok, o swngcharo bikha khailaimani raidarokbo, kaidarokbo, mangpilirokbo chwng nugo, takhorok bukhorok. Kebo yakung yak kwrwi, sidda bwsak simino, kebo bwsak kosak kwrwi, saka simino, amtwi kherok tongo. Chwng nugo, borok bikha khaiwi mwchango. Phiya nini bokhorok tongo, nini mokol tongo, khunju tongo, bukhuk tongo, yak tongo, yakung tongo, bohok tongo, langma tongo, sakmang kaham twtwi. Nwng le tamungwi, nwng le tamungwi kisa phano chaitokya nini yakung bai nwng bwchana bagwi? Au, o jagao kaisa kok clear khailaino takhorok bukhorok. Nini yakung bai nwngno banchinani aboni meaning tamo? Ang short khai sanani naikha hwnkhe, nwng o ha sakao kwthang tongo, nwng o ha sakao achaikha, nwng o ha sakao kaham kwrwng khai thangnani bagwi keboni sakao nirbhor khai tongna nangya na twi. Jemon, chwng kaisa kuisu jabra bobra rokno nugo, buphang sakao bo rotomo, buphang sakao no bo toro logo, phiya bini yaphang, main yaphang hwnkhe kubun buphang se. A buphangno tanphai khibikha hwnkhe no bobo thwi thangsinai. Aboni bagwino nwng o biswa songsaro achai phaikhe ba, nini ma babu, nini takhuk bukhukni sakao simino tongwi nwng nini life no banchirwi tonyawi, nini sak baithangni chaitokma bai, nini income bai kisa nwng o ha sakao banchiwi chawi nwngwi thangwi da mano, obono chaitokmung narwkdi hinmani kok si. Takhorok bukhorok, phaidi khai naidi o mangpili bwswk khai obo kaisa swrwngjaknai kok tai khairokmasa kok. Soyawi naitongdi TMB News and Entertainment Channel, obtwi kheno jotono hambai, naidi o video no.